Paul in Filipi bung 1 cang 21nak ah, "Kei ka hrangah cun nun hi Khrih a si," tiah a rak ti. Tuini si thokin Jesuh hrangah nung aw. Minung hi kan buaipitmi ih hrangah kan theih lo sungah kan rak nung ṭheu. Mi hrekkhat cu sum le pai, lennak, inn le lo ṭha, hminthannak, thuneihnak le ropitnak ta rori dawi in cumi hrangah an rak nung. Nangteh na nunnak zo lo le ziang in a lo mawng, a lo uk? Na nunnak uktu le mawngtu ih hrangah na theih lo sungah na nung rero. Leilung tlun thilri in a lo mawn, a lo uk a si len, cumi si loin Bawipa sawn in a lo mawn le a lo uk ding hi na hrangah, atu hrangah, hmailam hrangah le na dam sung le na thih hnunun tiang hrangah na hrangah a ṭha sawn. Ziang hrangah lo le zo ih hrangah na nung timi zohfiang aw. Na caan ṭha, na neihmi le thiamnak khui hmunah le ziang hrangah na hmang ṭheu? Tui na nundan hin na kumkhua dinhmun tiang sullam a nei ho kho. Curuangah tuini ih si thokin Jesuh hrangah nung aw, sir awk a um lo bik. Anih cu nun liam rori ih in duhdawtu, in tlentu le runtu a si. Nun pakhat lawng na nei ih cumi cu Pathian in a hrangah hmang dingah a lo duh. Na nunnak a hrangah na pe, na siang a si len Pathian in nasa zetin a lo hmang thei. A lo hmangtu ding Bawipa cu zianghman lo te hmang ih thil maksak, nasa ngaingai tuah ṭheutu le zianghman lo mi nauta leivut lak ihsin khaisangtu a si. Na tlin lonak lam zoh aw loin a lo kotu sawn zoh in ke kar aw. Nang cu na nunnak zaten Jesuh pe awla a hrangah nung aw. Cule Pathian kha na ṭulnak tinkim ah na hrangah a nung ve ding. Tuini si thokin Jesuh hrangah nung thlang aw.